A God Word Dis. A daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Greetings, greetings, greetings. So now, if God Spirit a live inside a wi, when wi trust inna Jesus Christ, and di same power weh him use a mek Jesus come back alive a live inside a wi, weh yuh think wi did do fi deserve fi get supm like dat? A supm wi did do, or is just a present? Think bout it. And while yuh a think bout it, if yuh waan more people fi hear God a talk to dem inna di Jamaican language, den click di like button, drop a comment below, and share dis wid all a yuh friend dem. And of course, if yuh nuh subscribe to di channel yet, den please click di subscribe button and di notification bell fi mek sure seh yuh nuh miss none a what a gwaan right yah so. Today, mi a go read from Paul letter to di Ephesian dem, chapter 2, from verse 1 to verse 10. One time, unu spirit did dead, cause unu did a bruk God law and unu did a live inna sin. Dem time deh, unu used to do di wicked sitten dem weh di worldly-un dem do. Unu used to follow di one weh rule and have power inna di sky. Di spirit weh a work inna di people dem weh turn weh from wah God waan dem fi do. As a matter a fact, all a wi used to live like a dat one time. Wi did a live only fi weh di body waan and fi di wrong sitten dem weh wi mind tell wi fi do. Wi did come in just like everybody else weh fi get judge and punish fi dem sin. But through God good and kind cyaan done, and sake a how him love wi nuff nuff, all when wi spirit did dead sake a wi sin dem, God mek wi come back alive same time Jesus did come back alive. Cause God love unu, even though wi nuh deserve it, mek him save unu. God mek wi come back alive same time wid Jesus, and mek wi siddung wid Jesus inna heaven so wi can rule wid him. Cause wi and Jesus a one. God do all a dis yah so dat inna di world weh a go come, him can show everybody how him love wi, even though wi nuh deserve it, and kind to all a wi sake a wah Christ Jesus do fi wi. God save unu cause him love unu, even though wi nuh deserve it, and cause unu trust inna him. A nuh sake a nutten weh unu do mek him save unu. Di new life weh God gi unu a one present. Nobody cyaan brag and boast seh God save dem sake a weh dem do. A God mek wi tan how wi tan. God mek wi and Jesus one, so wi can do di good sitten dem weh him did plan fi wi do from way back when. A God word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.